Hari ini kita ke rumah adik-adik, ke rumah si Royan. Kita melihat adik-adik yang kemarin datang ke pernikahan gua. Mereka lagi ngapain nih? Nginap mereka di sini nih. Ini di belakang Padang. Ya, kita masuk dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau ngintip mereka ngapain aja di atas. Ada kucing. Kunci. Mereka masih tidur sepertinya. Sudahlah bisa makan. Iya, dari situ nggak dikunci. Oh ya, mau ke atas dok. Nah, assalamualaikum nek. Mau ke atas, mau ke atas. Itu. Udah bangun dong tuh. Nih itu nenek dan nenek Oyan. Nah, dari kita mau lihat mereka ngapain kegiatannya di dalam itu, ngapain mereka. Ya Allah. Ada yang tidurnya begini. Jam berapa lo, Rin? Jam 6. Nggak sholat subuh. Ini namanya atar ini. Kantor. Till I get up, time is barely
Jadi guys, begitulah ternyata mereka. Waktu mereka kan ini datang ke belakang Padang, niatnya menghadiri pernikahan gua. Lalu mereka nginap di rumah salah satu adik-adikan gue di belakang Padang, rumah Royan, dan rumah Atuk dan Nenek. Kita di atas tingkat paling atas. Mereka itu ternyata masih ngorok jam segini. Nah itulah, ada kaki selonjoran di atas. Inilah tuan rumahnya Royan itu. Kalau mereka udah bangun, udah bangun dia. Nah udah bangun, kan udah bangun mereka. Aduh, masya Allah. Tadi gue habis dari masjid salat subuh kemari, lihat kondisi dan situasi di sini, dan mereka ternyata masih pada tidur. Wow, kita sambut pagi yang cerah. Di sini seperti ini. Di atas sana itu SMP Negeri 2, belakang Padang. Oh, mereka tadi malam ternyata di sini ngopi-ngopi, guys. Sampah berserakan di mana-mana. Ntar lagi nenek bakal marah-marah sepertinya, guys. Jam berapa lu bangun? Baru bangun. Ada Efren. Oke lah guys, gue cuman mau ngecek keadaan penduduk di sini dan gue balik dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.